Rezeki buah, masya Allah. Benar-benar teman-teman, dia lagi aja nih yang merajai dunia permancingan. Menor-menor banget, ajib. Wih. Tuh. Kemarin lebih banyak dari ini nih dia kemarin nih. Oh, penglaris. Udah dua aja ya? Empat. Buset, udah empat si kumpul. Kagak keduman tempat. Ayo, kagak keduman tempat. Tuh, 2, 3 termasuk saya. 4 no lagi no. Kayak YouTuber no. Wah, kagak keduman tempat. 5 masuk lagi. Wah, nih no. Oh, orang tua kita no. Kagak keduman tempat, udah. Udah, mang. Kalau nggak anu mandian lahun. Jack, pangku Jack, pakai sama Jack. Pangku. Oh, lihat, gede teman-teman ikannya no. Nggak dapat tempat, lahun. Lahun. Baru nemuin mancing begini teman-teman, lihat no. Rapat banget tuh. Woi, ini kalau tahu bumbunya tuh enak gitu. Kalau tahu bumbunya ada tuh. Misalnya ya apa, misalnya rendang plastik gitu, kalau tahu bumbunya mah enak. Tuh. Ini saya di sini. No lagi. Nah, ini belum datang, ini masih kosong tuh. Tak kalau misalnya sedang datang lagi pangkuan kita. Cuman pakai lumut temen-temen. Bagaimana lagi yang penting nyangkut. Ah, tuh. Mau diputar-putar kayak dikontrol-kontrol, yang penting nyangkut. Ayo, Bon, makan, Bon. Makan, Bon, makan, Bon. Manja banyak-banyak, makan pakai lumut, Bon, ntar lu mencret. Orang turun. Mencet semua ini. Panasnya nggak ada. Tuh kan. Mulat sih ngelempar situ, ngelempar semua. Ngangkat satu, ngangkat semua. Padahal yang dapat mana tuh? Kalau pada nular, pada ngangkat joran semua. Kalau yang ono yang nyanyi asli kan Bob Tutup Oli. Kalau ini namanya Tutup Gidir, teman-teman. Oh, teman-teman. Strike. Alhamdulillah. Ini kan makan. Iya, rezeki. Wah, bagaimana sih? Kita mancing ikan, dikasih ikan, alhamdulillah. Gede kecil teman-teman harus kita syukuri, namanya rezeki. Kalau dikasih kecil kita bersyukur, entah kan dikasih yang babon. Tapi kok dikasih yang kecil, ya 2 jari, ya kecil banget. Nah, bersyukur namanya itu. Ya biasa teman-teman, abang kita ini sip. Gurih, gurih, gurih. Jadi ya ikan udah kenal sama si Jack. Soalnya kan ketahuan teman-teman kalau mancing kagak pakai sempak kan baunya kadang-kadang sengar. Esen itu esen alami. Nah, dia malah lain no. Tuh, haha, kayu. Kalau tahu bumbunya enak itu, Mbak tuh. Kalau tahu bumbunya. Tapi gacor dia nih. Kata kayak dia mah ikan udah apal teman-teman. Bobo sengar, bobo perengus gitu kan, udah apal banget ikan. Dia mah tahu, dia udah pada tahu dia kalau mancing kagak pakai sempak. Makanya kalau dapat dia wah sebopongan maling. Banyak banget kayak kemarin tuh. Beuh, tuh ikan 4 kilo lebih kemarin dapat, mana gede-gede bener. Wis ya, strike lagi. Kan main masih tetap skor dipegang oleh Bang Jack Corona Pan Blekek, teman-teman. Oke. Wait, waduh. Wis sampai melengkung. Wis. Masya Allah. Wow, wah, gede, gede teman-teman. Wih, wih di, wah, pakai sono-sono. Wah, wah, alhamdulillah. Wow. Teman-teman tuh. Oh, alhamdulillah gede benar. Alhamdulillah kagak malu kita sama tetangga kalau begini kan. Namanya kagak diomong-omongin kita entar di rumah gitu. Halus. Wes, teman-teman, lihat teman-teman. Wes. Wes ya. Nah, Tong, jangan Tong. Anu sama teman lu Tong, bakal teman lu. Aduh, alhamdulillah. Tuh. Nah, kan pakai lumut teman-teman, kita belajar pakai lumut tanpa henti sampai uraian lumut penghabisan. Man lumutnya pada kusut, dan yang lempeng susah. Wes, iya. Oh, wah. Wow, air seperti bergelombang. Wow. Oh, iya, gurih benar. Lumut. Lumut, teman-teman. Wes nyambung, nyambung. Widih, nyambung teman-teman. J Corona lihat. Wes, ya mocel. Ah. Kata sebelah ini. Aduh, belum rezeki. Biasa teman-teman, belum rezeki. Jangan disesali, jangan diratapi kalau emang belum rezeki mah. Ikan masih banyak. Nah, saya bodo amat. Ya. Ya, orang tua kita alhamdulillah teman-teman, mukanya udah rada cerah, nah dia sekarang dapat. Tadi mah buset, ya ampun dah sampai kagak tega, pengen nangis ngeliatnya tadi mah. Sekarang udah cerah, nah dapat noh. Hiburan dulu teman-teman, ah hiburan dulu lo ah. Nenek-nenek pipinya kendor, aki-aki kulitnya kisut. Dua-duanya nyemplung ke laut, jadi telur asin nama kacang asin. Bon makan, bon makan, bon makan, bon. Ono yang ujung si J Corona udah gacor banget dari tadi ngangkat mulu. Ini baba kita, Baba Rahmat udah ngangkat. Saya juga udah ngangkat. Ono sebelah kita lumut udah ngangkat. Ini doang nih. Tuh. Dia kalau ngeliat, kalau nengok mukanya ngenes buat ini dari tadi belum dapat pisan. Ikan udah kita kasih makan teman-teman. Sekarang kita yang makan tuh. Seperti biasa makanya tuh hati onta. Mancing yang mancing makan mah kudu tuh hati onta teman-teman tuh. Impor ini impor. Bismillah. Enak banget dah. Oh, gede ini mah. Woi, aduh dia lagi baik bener dah. Dia lagi aja teman-teman. Wis, wis, Babe Jack, wait. Wow, awas. Kadejang bisi, ieu mah bisi, bisi kumaha aman, wait. Wah ngamuk. Wah nurut tong, lu kalau diangkat diselamatin lu tadi tenggelam. Kan main. Tuh, hehe. Alhamdulillah. Makai lumut kita, man lumutnya pada kusut. Wah, ya Jack lagi aja teman-teman. Awas, awas, widih, ngesut, tahan. Awas, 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 widih. Sendal kok narik. Wih, bye-bye Jack, jangan pemocel Jack. Awas Jack, jangan pemocel Jack. Gede ini babon nih. Hah? Oh, alhamdulillah kena juga teman-teman. Perjuangan benar-benar ya, perjuangan sangat berat sekali untuk mendapatkan ikan di sini. Sampai ngos-ngosan dia no, kelihatan banget no. Tuh kan. Anaknya kalau mancing bareng-bareng kita bisa sambil bercanda gitu teman-teman, hiburan. Miara ayam di dalam air. Makan gua, makan. Makan bos. Wes, widih, babe kita. Wah. Ayo lo. Alhamdulillah. Aduh, J Corona lagi teman-teman. Wah, gede. Masya Allah, alhamdulillah. Aduh, tuh teman-teman. Oh. Wah, terus baik gentak dia. Yelah tahan itu. Terus baik. Kata ke teman-teman, ilmu dari saya, no. Oh, kan? Tuh. Ilmu dari saya. Saya bilang, "Jack, kalau mancing jangan pakai sempak, diturutin tuh, lihat." Gacor benar. Oh. Pak Rahmat nggak ngikut ngangkat joran. Alhamdulillah. Belum mari. Jangan, itu di joran belum mari. Lu mau lewat mana? Sini. Ya, nyangkut dah, kata gue jangan lewat situ. Jangan dah. Oh. Gede teman-teman. Gurih. Waduh, gede nih teman-teman, gede nih. Tuh. Wih, merah. Oh, merah teman-teman. Tuh. Janggutnya menor-menor janggutnya noh. Masya Allah. Jack lagi aja, benar-benar dah. Dia terus nih. Awas. Jangan pengocel Jack. Wuh, gurih benar. Jadi kalau kita mancing teman-teman, di samping kita nih narik mulu, perasaan kita gimana gitu ya. Iya. Wih dia merah. Gurih benar. Aduh. Alhamdulillah. Rezeki teman-teman. Waduh, teman-teman, karuhun kena karuhun. Terlalu kau. Karuhun. Gurih bener. Gurih. Kan main. Ajib. Ya, namanya mancing iseng-iseng teman-teman, hasilnya tuh. Alhamdulillah kagak malu-maluin. Oh, hasilnya tuh. Kagak malu-maluin, gue bukan main dah. Waduh. Geger sekampung ini nih. Ya rezeki buah, masya Allah. Benar-benar teman-teman, dia lagi aja nih yang merajai dunia permancingan. Astagfirullahaladzim, si Jack benar-benar dah. Menor-menor banget, ajib. Wih. Tuh. Kemarin lebih banyak dari ini nih dia kemarin nih. Alhamdulillah ya Allah, rezeki itu si Jack tuh benar-benar. Makanya dia mau bebelain kalau mancing gak pakai sempak.